Les cendres dansaient dans l'air, spectres terrés sous la lumière d'une lune pâle. L'odeur du bois brûlé et de la terre humide flottait lourde, un murmure dans la nuit. Elle le regardait depuis les ombres, son visage caché par le manteau sombre. Le feu crépitait, dévorant les souvenirs comme s'ils étaient des feuilles sèches dans un tourbillon de flammes. Un sifflement brisa le silence. Il se retourna, le regard fixé à l'horizon. « Yubes c'est l'heure, yo !» murmura-t-il, la voix rauque par la fumée et la soif. « Dors !» Elle acquiesça, sans prononcer un mot, seulement un mouvement imperceptible du cou. Ses yeux scintillaient comme des pierres précieuses dans la pénombre. Une silhouette sombre se glissa entre les arbres, s'approchant furtivement du feu, et dans ses mains, quelque chose brillait d'une lumière fantomatique. Qui cherchait-il sous cette nuit, chargé de secrets? Le feu dévorait le château comme un monstre assoiffé de bois et de pierre. Les flammes dansaient furieusement, engloutissant poutres et murs avec un rugissement guttural qui se mêlait au hurlement du vent. Chaque étincelle qui s'échappait était une lueur douloureuse, un écho cruel de l'amour qui brûlait maintenant en ses entrailles. Elle observait tout depuis le toit, blottie comme une ombre contre la froide pavée. Ses mains pâles et tremblantes se serraient à la rampe de pierre, sentant chaque vibration du sol sous ses pieds. Le vent, un spectre implacable, lui fouettait le visage avec des rafales glacées qui emportaient l'odeur âcre du bois brûlé. Un parfum amer lui rappelait des moments heureux, des après-midi ensoleillés dans le jardin, des rires dans le salon, la chaleur de sa main contre la sienne. Maintenant, cet arôme se mêlait à l'odeur de cendres, un présage du futur qui approchait. Elle respirait profondément, cherchant à se raccrocher aux souvenirs, comme si ceux-ci étaient des bouées de sauvetage dans une mer de feu. Chaque mouvement était une bataille contre l'inertie. Son regard parcourait les flammes, suivant leur danse voracieuse, tandis que ses doigts caressaient lentement la texture rugueuse de la pierre. Elle soupira, une exhalation glaciale qui se perdit entre le vent et la fumée. Une larme parcourut sa joue, s'évaporant dans l'air chaud, sans laisser de traces. Son corps, reflet du château, s'effondrait lentement. La promesse d'amour rompu lui avait arraché le cœur, ne laissant qu'un vide glacial que le feu essayait de consumer. À chaque rugissement nouveau des flammes, à chaque étincelle qui montait vers le ciel comme une goutte de sang, elle sentait l'espoir s'éteindre peu à peu. L'attente se transforma en tourbillon d'émotions contenues. L'agonie s'installait dans sa poitrine comme un poids lourd, étouffant toute possibilité de souffle. Elle observait les flammes dévorer tout avec un regard vide, incapable de ressentir la douleur qui la consumait, comme si elle était piégée dans un film où elle était un spectateur obligé de contempler la destruction de son monde. Les flammes s'abattaient sur le château comme des serpents voraces. Leurs langues de feu léchaient le bois noirci, dévorant chaque recoin avec une intensité malsaine. Son visage contre le ciel sombre reflétait un enfer croissant, contournant le vide qui s'était installé en son sein. Chaque rafale de chaleur caressait sa peau comme des doigts spectrales, la brûlant à l'aube de la destruction. Le silence était dense, oppressif, brisé seulement par les cris agonisants du château qui s'effondrait autour d'elle. C'était un cœur macabre qui résonnait dans le vide de son âme, amplifiant la terreur qui la consumait. Son cri, étouffé par le fracas infernal, se mêla au crépitement du bois, une supplication perdue dans la tourmente du feu. Un écho silencieux se répandait parmi les ombres, et les vestiges fumants du foyer qui n'existaient plus. C'était une danse macabre, la destruction engloutissait tout sur son passage, tandis qu'elle restait prisonnière du vide de l'impuissance. Elle observait les flammes danser avec fureur sauvage, engloutissant souvenirs, rêves et promesses, dans une mer de feu incandescent. Ses yeux se perdaient dans cette danse infernale, cherchant des réponses dans l'obscurité qui s'emparait du château. Mais elle ne trouva que le silence, une froide et profonde solitude qui refermait son cœur. Le feu consumait tout sur son passage, dévorant les murs, les toits, les rêves. Le château, autrefois symbole d'amour et de refuge, se transformait en cendres sous le regard impassible du ciel nocturne. Elle restait là, prisonnière d'un enfer silencieux, attendant inutilement que quelque chose, quoi que ce soit,
puis s'arrêtait la danse de la mort. Le feu lui rongeait la peau avec une fureur implacable, lui charguant ses braises comme des épines de fer forgées en enfer. La chaleur était un monstre qui dévorait son corps, carbonisant ses vêtements jusqu'à les transformer en cendres et découvrant la peau, désormais rugueuse et craquelée comme de la terre sèche, après une sécheresse interminable. L'odeur de bois brûlé remplit ses poumons, un parfum âcre qui se mêlait au métal du fumé et un goût amer qui lui rappelait sa propre destruction. Il regardait les flammes qui dansaient autour de lui, langue de feu vorace, dévorant chaque recoin de son foyer, de sa vie. Les murs noircis semblaient lui murmurer des histoires d'horreur, tandis que le toit s'effondrait sous une pluie de débris incandescents. Son image réfléchie dans les flammes était une créature fantomatique, un spectre enveloppé de cendres et de douleurs point-point. Ses joues creuses et pâles contrastaient avec l'intensité de la lueur encore vive dans ses yeux, comme deux étincelles qui défiaient l'obscurité qui s'emparait de tout. Il semblait regarder au-delà d'elle, étrangère à la souffrance qui l'entourait, avec un regard froid et distant qui semblait percer son âme. Il était un spectre, un écho de ce qu'il fut, enveloppé d'un manteau de cendres qui ne masquait pas la lueur glaciale qui brûlait dans ses yeux. Dans ce vide de destruction, une silhouette s'éleva parmi les décombres, dessinée par le feu. Sa peau était noire et cuite, comme si elle avait passé des années sous le soleil impitoyable de l'enfer. Les flammes qui l'entouraient semblaient former une armure autour de son corps, chaque étincelle une douleur latente qui ne l'affaiblissait pas, mais semblait plutôt nourrir sa présence fantasmatique. Elle marcha vers elle lentement, avec des pas fermes et assurés sur les décombres incandescents. La promesse d'amour qui animait autrefois leur regard s'était transformée en un feu dévorant, les séparant par l'abîme de la destruction.